bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 9 Zilyet. Nou konmans bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, ozordi 956 dimoun in ganny sans war dokter abor sa lopital flotan Lafors Naval Sinwan, e an tou zot in vwar en pti pe plis ki 3000 pasyan depi Sanmdi. In annan 181 ka labi kont zanfan depi konmansman sa lannen, e sa i enkli 85 nouvo ka labi seksyel. Manm bord SeyCCAT i rankontre Prezidan Larepiblik pour diskit defi finansman ki zot pe rankontre pour zot kontinyen avek bann aktivite proteksyon lanvironnman ek losean e devlopman lekonomi ble. Touzour dan nouvel tanto, Komisyon Elektoral in aprezan bouz lo nivo rezyonal pour kontinyen diskisyon lo bann lamannman ki pe ganny propoze dan lalwa eleksyon e lalwa pour parti politik. Dapre Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, tou laprouvasyon ti'n gannyen avan ki IDC konstri sa airstrip lo Cosmoledo. Medya pa'n kapab ekout de temwen prosekisyon ki'n vin donn levidans ozordi dan sa ka mert kont Carlos Cafrine konsernan lanmor en pti fi 3 an lannen pase. Profesyonnel medikal abor lopital flotan Lafors Naval Sinwan, Ark Peace, ki dan por, in ozordi vwar 956 pasyan. Zot pe vwar pasyan depi Sanmdi e ziska la zot in konsilte an tou 3112 pasyan. Depi Sanmdi, en gran nonm dimoun in desann avek lentansyon ganny sans vwar dokter, e sa ti osi leka ozordi. Ver 9h30 bomaten, ler nou lekip ti Ile du Port, ti annan en gran laliny dimoun ki ti pe esper zot tour pour mont abor. Ti annan dimoun diferan laz, zanfan ziska dimoun aze. E prezan ti bann zofisye lapolis ki ti pe ede mentenir lord. Nou a rapel ki depi Sanmdi, sa lopital flotan Lafors Naval Sinwan, avek plis ki 100 profesyonnel medikal abor, i dan por Ile du Port pour ofer servis medikal pour nanryen e nenport dimoun ki anvi. Serten dimoun ti'n dir nou zot la depi ver 4h30 bomaten. Depi dan bann 4h30 mon'n pran en transpor, mon'n ariv la. Mon ti pe vin sey get mon lasante akoz mon ti deza annan apwentman isi kot Perseverance, be selman mon'n prefere pour vin la, vi ki pour nanryen. Mon'n prefere mon'n vini pour mon vin fer mon tes. Be konmsi mon war i en pti pe an dezord. Mon krwar laprosenn fwa la fodre zot organiz li en pti pe pli byen. Parey bomaten ler ou vini, ou vini ou pran ou premye nimero. I fer ou pran sakenn en nimero. Sa ki'n vini first come, first serve. Wi. E petet akoz ou krwar i annan sa kantite dimoun, petet akoz nou sistenm lasante, petet ki en problenm prezan i fer sa kantite dimoun vin la. Mwan mon krwar akoz dimoun i vin la, kekfwa zot pe rod en lot lopinyon, kekfwa zot deza dan zot sitiyasyon parey mwan menm. Konmsi ou le tann en lot keksoz, konmsi parey nou lopital i donn nou en versyon, prezan ou vin gete si i parey, si i korek. Mon war li normal konmsi pour vini, be selman i ti devret pli organize konmsi. Selman i byen i annan sa, selman konmsi tou le 6 mwan ti kapab, ti ava kapab fer, kekfwa pour bann dimoun ki en pe mwen fortine. Nou'n koz avek plizyer dimoun, me pa tou ki'n anvi koz devan kamera. Zot dir ki zot in vin la pour plizyer rezon medikal, serten in vin rod dezyenm lopinyon e lezot ki'n vin profit bann lekipman medikal pli sofistike. Apre, i osi annan bann ki'n deza annan apwentman tel ki CT scan, MRI kot Lopital Sesel, me ki lwen e ki'n profite pour vin la, lefe ki zot kapab fer sa toudswit e ganny zot rezilta. Se ki annan ler dimoun i anvi en lot lopinyon. Apre i depan ki kapasite sa bann dokter. Ki mannyer dokter i fer son analizasyon, ki mannyer i fer bann travay. Nou bezwen get byen. Sa bann dimoun kekfwa zot mazinen pour dir, be sa bann dokter ki la, bann gran, gran, gran fizisyen, sa bann gran, gran bonnen, ki mannyer zot fer zot bann, ou konnen Sinwan, nou konnen pour dir Sinwan i annan bann bon latizann, bon medsin. Nou pe ganny keksoz servis pour nanryen, ki annan maladi, kekfwa nou ti pou al pey sepa konbyen kot en dokter prive. Me at least sa bann dimoun ki la la, i pe donn zot sa servis pour nanryen. Dimoun i taye, i vini, i vin rode, i vin gete, kekfwa i kapab ganny en pti keksoz, akoz kekfwa ki dan keksoz kekfwa dokter isi la, kekfwa pa pe vwar. Defwa zot annan bann masin en pti pe pli avanse, zot ganny sans war MRI. Ou bezwen met apwentman isi pour al war si mon konnen sa masin. Me kekfwa zot kapab pe fer sa travay dan sa 2 zour, sa 3 zour ki zot la. Vwala. Selman i zis domaz en pti pe konportman. La, i pe ale, i pe marse, mon war i pe marse. Selman mon konpran. Mon konpran, Seselwa i kontan, zot in ganny en pti servis en pti pe an plis. Ver 3h30 apremidi, dimoun ti ankor pe vini, menm si ti ankor annan bokou dimoun dan laliny. Dokter dan sa lopital flotan Lafors Naval Sinwan pou kontinyen konsilte pasyan ziska Zedi. Sa lopital i ekspekte kit pei Vandredi. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in dir ki i annan 181 ka labi kont zanfan depi komansman sa lannen. Minis Francourt ti pe reponn kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. I annan ka neglizans kont zanfan, labi seksyel e labi fizik. Minis Francourt ti pe reponn kestyon MNA Mont Fleuri, Michel Roucou. Eski Minis i kapab dir avek Lasanble konbyen ka labi kont zanfan ki son minister in anrezistre depi komansman sa lannen, e ki travay ki son minister pe fer pour anvizaze fer pour pran aksyon kont bann ki koupab? Mersi. Mr Speaker, depi Zanvye ziska Me 2024, servis sosyal in rikord 42 ka neglizans, ki nou dir neglect, ki'n ganny raporte kont paran, 85 nouvo ka labi seksyel e 54 nouvo ka labi fizik lo bann zanfan. Dan sa bann ka, i annan ki lapolis pe fer lanket ladan e i annan ki ankor avek servis sosyal pour etabli sirkonstans. Mr Speaker, servis sosyal i annan de gid, guidelines parey nou dir, ki etabli prosedir travay pour adres ka labi. Premye i son gid entern ki apel Case Management Guidelines e SOP, e lot se Working Together Document Manual, ki en dokiman ki soulinny rol ki sak partner i devret fer dan bann ka labi. Ler en ka labi i ganny raporte avek servis sosyal, prosedir ki an plas i ganny swiv pour komans fer en assessment pour etabli bann sirkonstans sa ka. Apre ki lenformasyon in ganny anmase e ki i annan levidans kredib, servis sosyal i refer ka avek Child Protection Unit kot lapolis pour fer en lenvestigasyon kriminel. An menm tan, servis sosyal i bouz lo lot letap pour fer en case conference. Sa i en meeting avek paran oubyen gardyen sa zanfan e lezot partner kle ki servis sosyal i idantifye, e sa i pou ed nou tonm dakor lo plan lentervansyon e servis adisyonnel ki sa bann lazans pou kapab donnen pour asire proteksyon e sipor pour sa zanfan e fanmir. Mr Speaker, menm prosedir case conference i ganny fer dan bann ka kot lenformasyon lo sa prezimen labi pa ase sibstansyel pour Child Protection Police fer en lenvestigasyon kriminel. Pour asire ki menm sipor i ganny donnen pour adres okenn mankman oubyen difikilte ki sa zanfan e fanmir pe fer fas avek. Servis sipor e counselling i ganny donnen pour en serten peryod letan avek bi pour ranforsi kapasite sa paran e manm fanmir pour kapab pran zot responsabilite e asir mezir sirveyans e proteksyon zot zanfan. E Mr Speaker, kot i konsern bann ka neglizans, neglect, apre ki servis sosyal in fer son assessment e depandan lo gravite sitiyasyon, bann dokimantasyon neseser i ganny prepare e soumet avek Child Protection Police e osi Family Squad pour komans en lenvestigasyon kriminel avek lentansyon pour pourswiv paran ki kontinyelman negliz zot zanfan e lezot ki, atraver neglizans, zot ekspoz zot zanfan dan sitiyasyon tre danzere e riske. Dan serten ka, direkter servis sosyal i bezwen fer laplikasyon avek Tribinal Lafanmir pour retir sa zanfan dan sa lakour pour ki i pa ganny ekspoze avek plis danze. Zanfan i kapab ganny plase avek lezot manm fanmir oubyen dan bann fwaye apropriye. I vo lapenn mansyonnen ki apard casework, servis sosyal i osi ofer bann sesyon pour sansibiliz e edik manm piblik lo bann diferan size labi, partaz konesans avek zot, edik zot lo bann mezir ki zot kapab pran pour pli byen protez zot zanfan. Okenn atlet pa'n kalifye pour Zwe Olenpik ki pe al fer Paris pli tar sa mwan, me par kont, trwa atlet Seselwa, zot, zot in ganny lenvitasyon pour partisip dan Zwe Olenpik 2024 Paris. Sa i nazer Simon Bachmann ek Kema Elsebeth, osi byen ki sprinter Dylan Sikobo. Zisteman, sa ti larepons ki Lider Lopozisyon, Sebastien Pillay, ti pe rode atraver en private notice question, en PNQ, pour Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, kot la i ti oule konnen konbyen atlet Seselwa ki'n kalifye Zwe Olenpik e lekel ki form parti delegasyon Sesel kot sa Zwe. Sete Minis Marie-Céline Zialor ansanm avek CEO NSC, Marc Arissol, ki ti fer sa lanons dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan zot ti pe reponn en PNQ Lider Lopozisyon lo sa size. Pour Zwe Olenpik Paris 2024, nou napa okenn atlet ki'n kalifye. Atlet ki'n ariv pli pre avek kalifikasyon, se byensir nou bokser Kelly Agnes, me malerezman i pa'n reisir. E nou salye son bann zefor e zefor lezot nou bann atlet pour eseye pour kalifye pour sa Zwe Olenpik. Dezyenm parti kestyon lo delegasyon Sesel, Mr Speaker. Sesel, malgre i napa atlet kalifye, pou annan en delegasyon ki pou al Zwe Olenpik akoz nou ganny lenvitasyon. E tou nou lenvitasyon e tou lenformasyon i sorti kot Komite Olenpik Nasyonal ki endepandan, ki annan konman Prezidan Msye Antonio Gopal. E zis pour azout lo sa ki Minis in dir, delegasyon, mon pou pas ankor lo lalis delegasyon an antye, pou konpri Minis Youth and Sport, Ms Marie-Céline Zialor, Msye Bao, Vis Prezidan SOGA, Msye Alain Alcindor, Sekreter Zeneral SOGA, Msye Jeffrey Lagrenade, Chef de Mission, Dr Julie Shamlai, Medical Doctor ki pou asiste. Lo kote bann atlet, Miss Kema Elizabeth avek Simon Bachmann, zot kot naze, e Msye Dylan Sikobo i kot atletik. Bann ofisyel ki pou akonpanny zot, se Msye Wilfred Adrien, pardon, pour atletik, Muriel Morgan ek Bansley Albert lo kote naze. E sa en pti pe delegasyon. E bann guest osi ki pou atase avek bann dimoun. E pou annan plis detay dan nouvel spor. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar pe konsilte avek Biro Attorney Zeneral lo ki mannyer pou fer lakonpannyen onor son lagreman pour devlop batiman Labastir oubyen ki sa lenstiti i repran sa landrwa. Vis Prezidan Ahmed Afif ti eksplike dan Lasanble Nasyonal ki sa lakonpannyen ti ganny sa landrwa pour devlope an 2021 e answit zot ti ganny de ekstansyon lo dele letan. Me ziska prezan, proze pa ankor konmanse. I ti pe reponn en kestyon lo negosyasyon lo redevlopman sa landrwa, sorti kot MNA Rivière Anglaise, Andy Labote. Vis Prezidan Afif ti akonpannyen par Sekreter Zeneral Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, David Andre. Sa lakonpannyen ki ti ganny tender pour devlop propriyete, sa propriyete Labastir i apel Labastir Development Company. E zot ti ganny remet propriyete Labastir le 9 Mars 2021. Sa lakonpannyen ti ganny en dele letan 18 mwan pour konmans zot devlopman lo sa propriyete. Swivan gidans sorti kot Biro Attorney Zeneral, bann devloper ti ganny en ekstansyon ziska le 27 Me 2023 pour konmans zot proze. Me lefe ki proze pa ti'n konmanse an Me 2023 e swivan diskisyon avek Lofis Attorney Zeneral, sa bann devloper ti ganny en dezyenm ekstansyon. Me dezormen ziska prezan, sa bann devloper pa'n zanmen materyaliz zot proze, e an se moman Lenstiti pour Kiltir pe konsilte avek Attorney Zeneral lo sa lagreman pour ki Lenstiti Kiltir a kapab pran bann aksyon neseser e apropriye anba sa lagreman pour ki sa devlopman i ganny fer oubyen i ganny reganny posesyon dan sa landrwa. Sa landrwa i en landrwa kot pour le moman i ganny neglize. E rezon ki i ganny neglize e i ganny bokou aktivite antisosyal pe ganny deroule laba. Eski dan lespri pour ede met en pe lord dan sa landrwa ki pour anpes sa bann kalite aktivite arive, zot pe mazin petet secure sa landrwa, fence sa landrwa, en mannyer ki sa bann kalite aktivite pa pe deroul laba, pa ganny kontinyen ganny deroule, ki pe deranz kominote li menm li an zeneral? Mon konnen pour dir i korek pour dir i annan serten aktivite antisosyal, e nou, nou ti a kontan ki sa i arete. E sel fason petet i pou arete se proze i konmanse, i annan kek devlopman, oubyen parey ou pe dir, nou sekiriz sa landrwa antretan. Pour azoute ki sa bann devloper, zot annan en lagreman anba zot kontra pour fer sir ki sa landrwa i reste byen, i reste prop, e zot konnen sa, akoz dan zot kontra i dir. E sa ki ou pe dir i vre, bann keksoz pa pe arive, e se pourkwa nou, nou an kontak avek Biro Attorney Zeneral pour fer sir ki sa bann dimoun i ganny mazinen ki zot responsabilite e ki zot devret fer. E annan let ki nou'n anvoy kot zot resaman pour remind zot of zot responsabilite, pour netway sa landrwa, pour fer sir ki sa landrwa i reste dan en leta ki pa deplorab. E si zot pa fer, nou, nou pou fer, apre nou ava bill zot, epi nou ava vwar ki prosedir nou pou ale. Me selman sa bann demars pe ganny fer aktyelman. Departman Lanplwa i annan plan evalye progranm Apprenticeship Scheme. Sa progranm i target bann zenn 15 a 17 an ki pa'n ganny en plas dan sant profesyonnel oubyen ki'n kit lekol avan fini S5 e zot ganny formasyon dan landrwa travay pour en peryod letan. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ti fer sa lanons dan Lasanble Nasyonal letan i ti pe reponn kestyon MNA Anse Royale, Sylvain Lemiel, lo posibilite ki minister i revwar allowance ki sa bann zenn i gannyen. Vi ki bokou paran pe fer fas avek difikilte finansyel pour ed zot zanfan ki lo Apprenticeship Scheme, eski Minis pour Lanplwa pe mazin revwar sa allowance ki sa bann etidyan ki lo sa progranm i gannyen? Bi sa progranm se pour donn zenn en dezyenm sans pour zot kapab resevwar on the job training dan en domenn ki zot annan lentere ladan e ki osi an demann lo marse lanplwa. Alafen zot training, sa zenn i ekipe avek skills neseser ki permet li kapab antre vitman dan lemonn travay oubyen refer laplikasyon pour zwenn en sant profesyonnel. Anba sa progranm, en zenn i ganny loportinite pour atase avek en landrwa travay e swiv on the job training pandan en peryod 6 a 18 mwan, depandan lo sa area ki zot pe train ladan, konpleksite sa travay e skills ki bezwen pour sa travay. Pandan sa peryod letan, partisipan i ganny en allowance pour asiste zot avek zot bezwen debaz. Alafen zot training, partisipan i ganny en sertifika ki konfirmen ki zot in swiv training anba sa progranm. Mr Speaker, an se moman, en zenn ki pe swiv training anba progranm i ganny en allowance 1900 roupi, e si ler i ankor lo sa training i ganny 18 an, sa allowance i ogmante pour vin 2800 roupi. Pour note, sa anplwayer i pey sa zenn sa allowance an plen tou le mwan zot lo training, e an retour zot kapab claim refund 70% sa sonm peye avek gouvernman. Departman Lanplwa i anvizaze fer en evalyasyon sa progranm dan son totalite lannen prosenn. Depandan lo rezilta sa evalyasyon, si i annan merit pour revwar allowance, rekomandasyon neseser a ganny fer. Lasanble Nasyonal in osi diskit en prozedlwa ki lo serten sanzman dan Lotorite Lapes, Lasanble in aprouv prensip e merit zeneral sa prozedlwa. Demen bomaten, Lasanble pou kontinyen travay lo sa prozedlwa dan staz komite. Bann manm Board Fon Adaptasyon pour Konservasyon ek Sanzman Klima, SECAT, in ozordi apremidi rankontre Prezidan Larepiblik pour met li azour lo travay ki sa lorganizasyon pe fer. Sa rankont ti fer State House e ti osi asiste par Minis pour Lanvironnman ek Sanzman Klima, Flavien Joubert. I ti en lokazyon pour Prezidan konn plis lo bann aktivite ki SECAT pe fer an term proteksyon lanvironnman e losean, e osi devlopman lekonomi ble pour pei. Sef Egzekitif SECAT, Marie-May Jeremie, in dir dan kozri zot in kapab fer resorti bann defi ki zot pe rankontre an term finansman pour ki zot kapab kontinyen zot travay. Nou vreman satisfe ki mannyer bann diskisyon in ale. Mon krwar Prezidan in kapab apresye en pe bann pti challenge, bann setbacks ki nou pe annan. E ansanm nou'n eksplor en pe bann solisyon ki nou krwar nou pou kapab al travay lo la pour nou fer sir ki SECAT i kontinyen son travay. Enn nou bann plan an partikilye i pour fer sir ki nou reste la, nou reste relevan e nou kapab kontinyen soutenir proze. Parey ou konnen, i annan bann initial larzan ki'n vin dan nou fon, ki nou pe servi pour lemoman, me sa bann larzan i pa pou la infinity, e alor nou pou bezwen eksplor bann nouvo fason ki mannyer nou kontinyelman atrakte resours pour vin kot nou. E sa i enn nou bann pli gro challenge. Ou konnen ki i vreman difisil deor konmela, deor Sesel pour atrakte proze, e alor nou pe rod bann nouvo fason ki ase inovativ, ki nou fer sir ki nou pa pe compete avek gouvernman, me ki nou pe provide en servis e en sipor pour gouvernman. E alor sa i enn bann keksoz ki nou pe focus lo la. Nou annan en endowment fund osi ki nou vreman anvi ganny nouvo sours, landrwa pour nou kapab met larzan lo la. E alor sa i enn sa bann landrwa ki Prezidan in donn nou son komitman ozordi pour fer sir ki SECAT i reste la beyond 2036, letan nou original disbursement larzan i fini. Komisyon Elektoral in aprezan bouz lo nivo rezyonal pour kontinyen diskisyon lo bann lamannman ki pe ganny propoze dan lalwa eleksyon e lalwa pour parti politik. Premye rankont ti pour rezyon Nor, e sa ti fer yer dan sant kominoter Beau Vallon, e ozordi pe fer pour rezyon Les dan sant kominoter Anse aux Pins. Komisyon Elektoral in deza rankontre avek plizyer son bann partner pour zot ganny pwennvi e rekomandasyon lo sa bann lamannman. Komisyon Elektoral i demar son seri rankont rezyonal avek manm piblik lo bann lamannman ki'n ganny propoze dan lalwa eleksyon e lalwa bann parti politik. Premye rankont ti fer pour rezyon Nor dan sant kominoter Beau Vallon. Parmi bann konsern ki'n sorti, i lo Seselwa ki pa viv Sesel, me ki vote kantmenm zot napa sa 3 mwan ki Komisyon i demande avan okenn eleksyon atraver zot sistenm verifikasyon. E lot pwen for dan diskisyon se bann kandida endepandan ki zot a kapab ganny menm drwa e respe konman leres parti politik ki pe debout dan eleksyon. Mon ti anvi en pti leklersisman lo ki fason ki zot verifye parey bann dimoun ki reste overseas, bann Seselwa, ki ler zot vini pour reste 3 mwan, apre 3 months residency, apre pour zot anrezistre. Eski zot check kot imigrasyon kan sa bann dimoun in vini, zot al verifye kot pe reste, konmsi ki bann prosedir? Eski zot asire sa bann dimoun i vreman reste 3 mwan? Akoz dan lepase, nou'n vwar pour dir pa tou ka ki dimoun in reste 3 mwan avan zot in vote. Nou bezwen eklersi en konfizyon, nou kapab dir. Otan ki en dimoun i lo rezis voter, i kapab desann, i vini, i vote. Sa 3 mwan, i pou anrezistre konman en voter. E si en dimoun li, in fek vini sorti overseas, sa dimoun i vin fer son prosedir, letan ki i vini, nou war i pa lo rezis, avan ki nou anrezistre li, nou demann li son kart idantite, apre nou demann li son paspor. I annan ki vin ek paspor, i annan ki dir ou in bliye, zot retourn dan lakour, zot al serse. I annan leka osi kot nou rod lenformasyon avek imigrasyon, kot nou ganny zot travel history, kot nou ganny zot last date of entry, parey Mr Chair in dir pli boner, E la prezan la nou fer nou prosedir. Alors, letan ki sa dimoun in soumet son aplikasyon pour li anrezistre, la prezan nou zofisye i al fer sa vizit verifikasyon. Letan ki i al fer sa vizit, i pa pou dir ou ozordi pour demen, ouswa mon pou vini Lendi prosen, ouswa Mardi, nou pa dir sa. OK? Nou demann ou dan lasemenn, ant kel er ki ou kot lakour. Si ou dir nou ou la 4 er, apre 4 er, zofisye i pas apre 4 er. Si ou dir ou la apre 7 er, obviously nou pa pou vini apre 7 er. Me selman, si ou la dan Sanmdi, nou fer vizit as per ler ki ou'n donnen. Pwen ki SBC ou dir in fer sorti vizavi airtime, mon krwar pour dir it's only fair ki si en dimoun i en kandida li dan eleksyon Sesel, i annan menm drwa avek, mon mazinen, avek en dimoun ki pe reprezant en parti politik, zot pe kanpanny pour menm distrik, pour menm eleksyon, dan menm eleksyon. Mon krwar i zistifye ki sa dimoun i annan menm, lo kote airtime, exposure, i enportan ki nou at least nou annan en serten equality dan sa konteks. Parski mon konpran ou'n dir pour dir kestyon bidzeter, kestyon alokasyon, SBC, the way they do it. Me SBC pa kapab li dikte kantite kandida ouswa kantite parti politik i pran par dan eleksyon Sesel. Ou konpran? Nou bezwen annan en framework kot nou dir, be, si nou ti abitye avek sa status quo de parti, de kandida dan sak distrik e de parti. As we move forward, mon krwar i enportan ki nou bezwen konsidere pour dir nou demokrasi pe evolye li, i pa pe retresi. E as we evolve as a democracy, nou pou annan plis dimoun ki montre plis lentere, either through independent candidates or through nouvo parti ki pe formen. Pour mwan fer resorti en pwen petet pour konsiderasyon a lavenir, zis pour asire ki ankor dan lespri bouz nou lademokrasi pli o, zis petet si nou pa devret revwar lakantite sinyatir ki en endividi ki anvi partisip dan swa eleksyon lezislativ, ki mon krwar pour le moman i 50, prezidansyel i 500. An vi ki sa larzan ki komisyon i donn avek sa dimoun, 250 000, i pa en pti gin larzan an term son bann depans or something like that. Konmsi si nou pa devret revwar petet mont li en pti gin, let's say from 50 to 100, akoz at the end ki nou war, eleksyon lepase in montre nou sa. Zot ganny 50, apre dan eleksyon zot ganny 20, 23, 21. So, i annan bann doutans dan lespri piblik konmsi what has gone wrong. So, pour lefitir, si petet zot kapab konsider ogmant li, koumsa nou ava ganny bann kandida serye ki annan sa vre volonte pour travay pour lepep, olye zis vin pour sa bann benefis finansyer ki vin avek. Manuela Amesbury, Sef Zofisye Eleksyon, in dir ki tou bann rekomandasyon ki'n prezante yer i aksesib lo sit web Komisyon Elektoral e lo son paz medya sosyal. E nou premye meeting lo nivo rezyon, e nou fer li dan Nor, Beau Vallon. E nou ti pe expect en pe plis turnout, me selman toudmenm nou satisfe avek partisipasyon. Bann manm piblik ki'n vini, in vreman engage, in vreman partisipe, zot in demann kestyon, klarifikasyon, e sa ki enteresan, zot in menm met proposal devan pour a nou latansyon. Alors nou satisfe e nou antisipe pour dir letan nou al dan bann rezyon, nou ava ganny plis dimoun. Ki nou pe fer la, nou pe pran tou zot bann rekomandasyon avek zot bann propozisyon ki zot pe met devan. E byensir, apre komisyon li pou zwenn pour li rediskite. Sa bann rankont rezyonal pou kontinyen sa semenn ki enkli Zil Pros. Komisyon Elektoral i rapel manm piblik ki tre enportan ki zot prezan dan sa bann rankont. E pou annan plis detay lo sa size dan nou News Extra taler 9 er lo SBC 2. E lot size dan News Extra pour lansman ofisyel lasemenn karyer 2024 dan Minister Ledikasyon. Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, Glenny Savy, i dir ki IDC in konstri sa airstrip lo Cosmoledo avek laprouvasyon tou lotorite konsernen. Msye Savy ti pe adres sa size dan progranm Tet a Tet ki ti pase yer swar lo SBC 1. Sa kestyon airstrip lo Cosmoledo ti monte dan interview ki SBC ti fer mwan pase lo size dizef zwazo avek Minis responsab pour Lanvironnman, Flavien Joubert, konsernan risk sa airstrip lo Cosmoledo pour zwazo e laprouvasyon ki IDC in gannyen pour konstri sa airstrip. Minis Joubert ti demann lapres pour adres sa size avek IDC. Msye Savy, en lot size ki'n leve dan sa konversasyon Dizef Zwazo, se teren laterisaz Cosmoledo, e menm Minis Lanvironnman dan en konferans lapres pa'n reponn kestyon zournalis lo la, e in anvoy zournalis al demann IDC. Alor, Santo, anvi ki nou annan ou dan progranm, mon ava profite pour demann ou enn de kestyon lo sa size ankor. Donk, ki nesesite pour annan en tel fasilite lo Gran Zil Cosmoledo? Pour en rezon tre enportan, se ke lefe ki nou annan dimoun ki reste lo Cosmoledo, nou annan bann syantis ki travay lo Cosmoledo, nou annan bann travayer IDC ki lo Cosmoledo, e nou annan en pti proze touristik Cosmoledo pandan sezon kalm. Lefe ki ou annan dimoun lo en zil, ou bezwen annan sa responsabilite pour anmenn lasistans sa dimoun si i ariv kwa ke se swa. Airstrip Cosmoledo i en pti airstrip. I vreman short. I 600 met. E premyerman, nou pa servi sa airstrip Cosmoledo komersyalman, parey nou servi Desroses, Farquhar, Alphonse, et cetera, kot i annan bann gro avyon ki ale, ki anmenn touris, pti touris. Non, airstrip Cosmoledo ziska prezan, plizyer lannen ki nou'n konstri li, nou'n servi li inikman pour evakyasyon staff ki travay lo Cosmoledo. E mon kapab dir ou ki depi ler sa airstrip in ouver, in sov lavi de dimoun ki ti pou otherwise, akoz i pran ou 3, 4 zour pour anmenn en bato lo Cosmoledo, sa de dimoun ki mon pe dir ou lo la, ti ava'n perdi zot lavi akoz zot ti annan serten kondisyon ase grav ki ti bezwen ganny ospitalize e lasistans medikal deswit. Donk, sa se rezon prensipal. Eski zot in ganny bann permisyon neseser pour fer sa devlopman? Toutafe. E mon kontan ou'n demann mwan sa kestyon. E mon ti a kontan elarzi sa kestyon en pti pe. I annan bokou dimoun, zot in ganny dir, zot in ganny fer krwar ki IDC i fer keksoz lo zil e IDC napa lotorizasyon. OK? Me mon garanti ou a 100%, e nou annan tou dokiman ki nou kapab demontre, ki sa airstrip Cosmoledo, i annan son lotorizasyon lanvironnmantal, i annan Planning Authority, permisyon Planning Authority pour fer sa runway. Akoz i annan kritik ki pe dir pour dir sa airstrip in ganny fer pirman pour sa zafer lapes, fly fishing. Wi, wi, wi. Toutafe, akoz zanmen, me mon kapab dir ozordi, zanmen, e mon ti a kontan si en dimoun i le demanti mwan, i vin devan, i demanti mwan, i montre mwan, zanmen nou'n transport en touris sorti lo okenn zil ou Mahé pour anmenn lo Cosmoledo pour al fer fly fishing. Dan ka mert kont Carlos Cafrine ki pe kontinyen ekoute devan Lakour Siprem, medya pa'n kapab ekout bann deliberasyon. Sa i konsern sa ka kot en pti fiy 3 an ti ganny deklare mor an Me lannen pase kot klinik English River. Cafrine, ki sa letan ti dan en relasyon avek manman sa defen, ti ganny arete konman sispe. Medya pa'n ganny sans pour ekout sa ka mert ozordi, pour lerezon ki prosekisyon letan ki nou'n anndan, in demann Lakour pour ki son de temwen ki'n vini ozordi i donn levidans in camera. In camera i en term legal a baz laten ki vedir pour donn levidans an prive. Sa lenspekter li, i en eksper dan analiz bann lekipman elektronik, kot i bezwen annan kek video oubyen zimaz ki'n vin prodwi an kour. Dezyenm temwen prosekisyon ki'n vin donn temwannyaz ozordi, senkyenm an total, i en dokter, me pa vreman kler ki levidans ki'n vin prezant devan Lakour. Pour fer rapel, sa i konsernan sa ka kot en pti fiy 3 an ti ganny deklare mor an Me lannen pase kot klinik Rivière Anglaise. Sa letan, Cafrine ti dan en relasyon avek manman sa defen e se li ki ti raport kot sa klinik avek sa pti fiy. Lapolis ti ganny alerte konmkwa in annan kek siny labi lo sa zanfan e Cafrine ti ganny arete. Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in ozordi resevwar de nouvo diplomat kot State House ki ti vin prezant li avek zot bann dokiman akreditasyon. Premye ti nouvo anbasader Mozanbik pour Sesel, Maria Manuela Lucas. Anbasader Lucas i dir ki zot in diskit lo plizyer size ki enkli komers, tourizm e kiltir. I dir zot in osi koz lo koman pour ki le de pei i kapab pli byen eksplwat zot lespas maritim. Anbasader Lucas in osi anmenn mesaz felisitasyon sorti kot Prezidan son pei, pour 48yenm laniverser lendepandans Sesel. It was a really very good time that I had with the president. We spoke about everything because we are almost a neighbor, just water that divides us, no? So we have a lot of dreams, but the first thing that I told the president was a message of my president, Filipe Jacinto Nyusi, that he really congratulated Seychelles for the 48th anniversary on the 29th of June. Mozambique, we completed our 49th anniversary on the 25th of June. So we're almost together as far as the support that the Republic of Seychelles gave us for SAMIM. I don't know if you have heard about SAMIM. It's a force of SADC that went to help us to fight terrorism in the northern part of Mozambique, in Cabo Delgado. So they really helped us. But also to fight piracy, to fight the traffic of drugs in the sea, in the Indian Ocean. All of us, we want to fight against this, but also to see how can we do between us as far as agriculture, as far as environment because of climate change, as far as fishery, because we have also all of us sea, but also I will be meeting with a lot of ministers, culture and the art for us is very important also. So we'll be meeting with the ministers today, just to exchange these views. Also, we talked to the president, he has a lot of dreams about Mozambique, and he has been there twice in Mozambique, so he knows Mozambique. He has been in fish markets, that you build one now here, no? He saw it also in Mozambique, but also want to copy a lot here about the tourism, because we are really very good. You are doing well as far as tourism is concerned. We have around 3,000 kilometers of sea, so we need to explore a little bit more so that the contribution of tourism in our economy can grow a little bit. E Guillermo Lopez McClellan, li nouvo anbasader Lespanny pour Sesel, e i ti prezant son bann dokiman avek Prezidan Larepiblik osi bomaten. Sesel ek Lespanny i annan en relasyon pandan bokou lannen. Sa anbasader Lespanny in dir ki in fer remarke ki le de pei i annan serten similarite, tel ki zot larsipel, preski menm problenm, parey in fer fas avek lefe sanzman klima, distribisyon delo, tourizm, parmi plizyer. In osi koz lo partenarya ki egziste dan domenn lapes. One of the most important issues that we have been discussing is fisheries. You have to take into account that Spain has been a partner on the fishing sector to the Seychelles, especially on the tuna sector. There are many Spanish companies that are based here and they are working not only on the fishing but also the transformation and the trade of tuna, canned and fresh tuna to Europe. Another field is we just finished the negotiation on a memorandum of understanding between the Republic of the Seychelles and Spain on tourism, how we can support the sector of tourism in Seychelles that is very important for the economy. Spain transformed its economy 50 years ago. Now we are currently a hub for tourism, not only for European tourism, but also we became a kind of bridge between Europe and South America and also Africa. You have to take into account that parts of Spain are closer to Africa, for example, the Canary Islands or even our places in our regions in the northern Africa. And then we are involved in many issues that are related to the African Union, especially on the peace and security field, but also on the social dimension. We cover other area as the problem of piracy in the Indian Ocean, but also in the Red Sea, the current situation in the Horn of Africa, and also the new African Commission that will be put in place next year after the elections for the new chair of the commission and the new commission. En touris Alman aze 69 an in ganny raporte perdi dan lanmer dan zanmirant Anse Mondon, Silhouette, depi yer. Lapolis i dir ki in annan loperasyon ki zot in fer ansanm avek gard lakot pandan lazournen ozordi pour rod li, e resers pou kontinyen demen. Dapre lapolis, sa zonm ti'n sipoze al snorkeling. Sa zonm ti dan en konnson kouler nwar, en mask ki lo bout anler i kouler oranz, atase avek en kamera. Lapolis pe lans lapel avek bann propriyeter bato ki si zot pe fer bann vwayaz dan sa zanmirant pour reste pli vizilan e pour alert lapolis si an ka zot apersevwar sa endividi ou okenn sa bann lobze. Zot kapab telefonn 999, 999, 112 ouswa 428 428 80 00. Sa touris Alman ti ariv Sesel Sanmdi e i ti pe reste lo en bato prive ansanm avek sis lezot son bann koleg. Mersi pour ki'n swiv nouvel, pas en sware agreab. Bonswar.